Hello sopite, amasa poll kibol dungjuiyin mystery le horror thusim dei hi ani ni a 15% cheh ahijeh in, mystery thusim kidang lang hi ihin sei kit diu ahijeh in, abul a pat achaina gei hin velha din temna kahin nei e. Ichennau leiset chunga hin thil kidang le lungdon um tahtah tampi ana soh jin, tugei jong asoh jingin, ahung lhung ding phat le nikho ho a jong hung soh jing ding ma ahi kit nalaiyin, ahin tu chunga hin kidang tah a meibol tobangin ahin tomkhum ho lungdon um tah a akaikhum khum mang jing, ipi dinga iti mo man jing ham ti, tugei a aching athem hon ijat vei khol vang uva akholdoh jou lou hel u. Tugei a jong amang ho along u jong kimu lou, avanleng u jong kimu talou, thusim kidang 10 abanban in hin vekhom kit u hite. Akhatna, businessman khat aumna muna kona mile 1000 jena kichon mang. 1959 kumin Bahia Blanca, Argentina muna lampi kom hotel khat a kona businessman khat ahung doh in, car sunga lut in, engine astart in, gari akipatna in lap jot ding agot laitah in, phulou helou le kidang tah in mei ahung jingin, agari chu ajin khum jengin ahile, ama jong alungdon le kichatna athon athimil jengin ahi. Phat chomkhat jouvin ahung khahdoh le ahet khah lou hel lampi pang khat a ana umin, agari ahin, ahotel ahin, imacha chu akom vel a ana umpon, ama jong alungdong lheh jengin ahi. Hitia lungdong tah a ada le pettah chun truck khat ahung sut ahile, alung chu themkhat ahung limdoh jah jengin, hichun aman jong truck hung suh chu akhamin, driver pa koma chun Bahia Blanca langa hotel aumna lama chun apui dingin aseiyin ahile, driver pan jong anuisat in, businessman pa koma chun, lai hi Salta khopi kom hin Bahia Blanca chu hilai muna kon kilometer 1000 jena gamla ahi atipeh le, businessman pa chu alung adong lheh jengin, hichun aman jong apung avet le minute 1 bep bou ana che bep in ahi. Hichun driver pan jong businessman pa chu police station a ahin puiyin, athu umdan ho chu asei lhon le, police hon jong Bahia Blanca lang chu ahoumatpi uvin, akholchilna anei uvin ahile, businessman pa chu hiche hotel a ana um chu aphotchetna ahin mudoh un ahi. Hiche bana kidang tah khat amudoh u chu ahile, police pan businessman pa gari number ho agakholchilna a chun, agari number ho chu ana kitoh chet jengna bana, agari jong chu engine akistart san hotel pam a chun ana umin, ana gingging jeng nalaiyin ahi. Anina, numei khat a-in a kona mun gamla tah a akichon mang kit. August 1916 kum chun Graciela de Lourdes Jimenez kiti kum 11 chapang nu hi a-in vel a nidanga akichep ngai bang chun Cordoba, Argentina muna akhosung uva chun aloi ho toh akichem un ahile, phulou helouvin mei ahung jengin akhopumpiu chu akhu jengin ahi. Hichun aman jong a-in lam chu ahin jonin ahin dal jengin ahile, a-in chu hoilam gei hitam amaimo tan, meijin akhu khum jeh chun asuhna ding ahetapon, chomkhat jouvin aumna mun chu ahet khah louna beh gam ana hina bana chapang tampi ana um jong chu amun, ahin koimacha ahet khahna aumpon ahi. Hichun ama jong ahung hung le in khat amun, hichea chun agalut in agam mandan thu ho chu aseijin ahile, a-in neite chu ana lungdong lheh jeng un ahi. Ajeh chu aumnau chu Plaza España kiti khopi lentah khat ahin, hiche chapangnu umna muna kona chu mile 1 tobanga gamla mun ana hin ahi. Athumna, nupa ni khohelouva ni ni jen ana gammang lhon. Graciela Manzo lha phabep jou May lha in nilhah khat Doctor Geraldo Vidal kitipa chu Chascomús, Argentina lhanga ajinu toh gari a ahung pet lhonin, mujin kidang tah khat in ahin pha lhonin, amani jong hoilang ajot lhona, hoilang aphah lhon hitam ti jong helou khopin aum lhonin, amani jong kichat le tijatna lamin a-imumil del jeng lhonin ahi. Phat chomkhat jouvin ahung khahdoh lhon le sun kimlam ana hitan, chule kidang tah khat chu ahile, apung lhon jong pung 48 jen ana imumil lhonin, chuna banin jong aumna mun lhon chu Argentina hilouvin Mexico lang joh ana hita kit getnin ahi. Ahung kipatna mun lhon a konin kilometer 6400 jen a gamla ahi kit in, ahin vangphatpi in a car lhon chu thao ana dimset nalai jin ahi. Ahin ipi jeh le ipi thu uma ipi ti ham ti tu geijin hetdoh in aumpon, ahin a car hun vang chu nisa lah a sottah kipho bang khun a color jong ana kikhel leu jengin ahi. Ahin aching athem hon angaidan u aseinavin, meijin nin alhun khum phat hun a chu amanin hoilai mun apha hun a, hoilai mun gei u ham ti hephalou a hung lhai paipai hun a Mexico lang chu ahin phah hun danin ngaidan jong asei uvin ahi. Alina, huikong tolpa ageina kihelouva mang jeng. Hitobanga meijin lah a mimang ho asuhna kihelouva amanthah jiu bangin 1914 kumin jong Chilean Air Force a vanleng tolthem tah First Lieutenant Alejandro Bello Silva kitipa hi kidangtah in meibol lamdang tah khat a alenglut in, tugeiyin athu jong kija talouvin amang del jengin ahi. Hiche Alejandro hi gollhang chapangcha ahina bana huikong tolthem tah khat ahin, ama hi nikhat vanleng toldan exercise abol in ahile, van chunga meilom lamdang tah khat aum amu chu ahin hetsah in, chujou minute 2 jouvin hoilang vaitham hitam asuhna kihelouvin amang del jengin ahi. Hichun alenna lhangse chu ahol uvin, ahin avanleng ahin ama ahin imacha mudoh in ana um tapon. Hijeh hin Chile gam pumpi ana hot leng lheh jengin ahi. Chuna bana Bello keu hilouvin mi tampi jong agamsunga hin lampi kihokhel jeh a amang jong tampi ana um kit uvin ahi. Angana, regiment pumpi mang jeng. Leiset gal len khat lai, Alejandro Bello Silva kitipa aman jou kum khat velin British sepai regiment lhingset khat chu 1915 kum chun ageinau asuhnau kihelouvin kidangtah in amang jeng uvin ahi. Anunga thu kimu dungjuiyin hiche regiment ho chu Gallipoli campaign toh kimat a galmite sat dinga ahung nauvin, meilom jing lah a akijot lut uvin, ageinau lamcha jong akihe tapon amang jeng uvin ahi. Thu kimu dungjuiyin achaina pena chepa chu meijin sung aphah aphah chun hui hattah ahung nunga vanchung lama ahin jop tou bangin amang jengin ahi. Hiche meijin um jou jou chun sepai 100 val chu ahusau jong kija doh helin amang jeng uvin ahi. Ahin abangin Turkish sepai hon amat dan uvin asei uvin, ahin Turkish sepai hon amat lou dan asei kit uvin ahi. Hichun 1965 kum a Frederick Richard in aga kholgil dungjuiyin UFO in alah tou hidin agingmon, ahin hiche thu jong hi kinelna bep in apang bep kit in ahi. Agupna, fighter tolpa meijin lah a mang kit. 1952 kum a Korean War khoh laitah in Commander John Belvin kiti galkap huikong tol khat in vanchunga patrolling abol pet in meibul kidang tah khat lah a alenglut kit in ageina ana kihe kit tapon ahi. Hiche jou chun aloi agol te hon phat sot tahpi chu aga hol un, akhehna thei mun ho jong avechil un, emergency signal kithot ho jong akhol un, ahin imacha ana mudoh pouvin ahi. Hiche ni chun Belvin hin F-86 Sabre kiti huikong chu ana tol ahin, avanleng hal jeng jong ana kimu lou jeh in athi dan in akoi tauvin ahi. Ama keu hilouvin Korean gal laitah in vanleng tol tampi jong ana mangin, ahin tugeiyin khatcha akinungmu tapouvin ahi. Het ding khat chu, hiche Korean gal lai hi USA le Soviet jet fighter ho hi ana ha kikap ji ahin, mi tampi jong kikap lhah a kinungmu gam talou ahin, hijeh hin akiman a kithat hidin agingmo uvin, ahin Belvin vang hi galbol jong hi kit lou ahin, tugeiya avanleng hin along ahin imacha akimu lou hi kidang tah ahi. Asagina, a inkouva mujin lah a mang jeng. 1974 kum chun Johan le Susan te nupa le acha thum chu gari a inlam hin jon a ahung kitol uva in alhun u chun, nidanga sangin alam jot u chu pung 3 sung alut in asao lheh jengin, ahin ipi ding le ipi ti a hichan sauva chu phat ahin suhlut u ham ti khatcha jong ahet louna ban uva alung u chu amang jengin, chubana hiche thilsoh jou a pat chun a inko uvin jan a imu mo uvin amang u ase khovah avah jin, hiphat chun apau Johan jong hypnotic regression therapy chu ahung jauvin, hiche nilhah a chu ipi thu mong mong soh ham ti chu ahin khol tan ahi. Hichea Johan in ahin kholdoh dungjuiyin ahung kipat uva pat a pung 3 sung vel chu hoiya hung kon ham kihelou, meijin lah khat ahin phah u chu ahin geldoh in, chuban le vanchung lama kona vanleng tobang khat in light nasatah khat a a car u ahin kho a, leiset chunga kona akar u akidop khanga, chujouva mihem tobang von taichan a kivon hon atahsau chunga test le procedure tampi abol u chu ahin geldoh in ahi. Ahin hiche ho chu alien ho ahidem, ahilouleh ipi hidem ti vang chu hetchen ahitapon ahi. Agetna, Tokyo Bank Manager pan car manpet tah ana mu. November 19, 1963 kum chun Tokyo muna Kasuga Branch of Fuji Bank a manager ana pu Mr. Kinoshita chun amasanga car vom kidang tah khat ana mun ahi. Ama hi atoh kompi ni toh golf kichem a achenauva hin kidang tah in car vom khat hi amun. Chule hiche car nunga mi khat in newspaper asim jong kicheh tah in ana mun ahi. Ahin hiche pettah chun car nung langa kon chun meikhu tobang ahung doh in a car chu atomin, chujouvin hoilang gei hitam ana mangdel jengin ahi. Hichea Kinoshita in aseina, hiche car man chu akihe man poi ana tin ahi. Akona, Casa Grande mol a meibol vom. Agamvela cheng local ho seidan in, Casa Grande mol le avela um gari lamlen le lampi vel hin kidang tah in meilom in thimlen in atom jin, ima mu thei jin ana um ji poi ana ti jiuvin ahi. Chule thusim lui hova akisei dungjuiyin, hiche meilom hin eitom khum khah le iti anom mo sesu in adammo go akibang jin, chule mundang gamdang jong eilhut ji e ana kitin ahi. Chubana malai Hohokam Native American tribe ho jong hilai mun a hin ana cheng uvin, ahin kidang tah in hoilang gei u ham, AD 1100 kum chun amangdel jeng uvin ahi. Ahin a in aloh dalhah ho chu tugen phabep pi hi mu thei in aum jing nalai in ahi. Thusim lui a kimu kit dungjuiyin hilai mun hin khanglui laiya konin agam neite tobang thil khat hi hiche nel gam a hin ahingin, hijeh hin noise lou helin aphai atiuvin ahi. Asom channa, Niangani mol a kidang tah a mimang. Hiche Niangani mol hi mol mival tin jong ana kihen. Hiche mol hi Nyanga National Park sunga Zimbabwe muna ana umin ahi. Hiche lhang sunga hin pumseh le mi manga tugeiya hoilang gei ham iti ham ti kihelou tampi ana um tan ahi. Thusoh a kimu dungjuiyin hilai muna hin mi aman ding tengle meibul tobang meijin ahung um jin, alhangpi hi ahin tom jin, chujou tengle mi atom khumkhum chu hoilang gei ham ti kihelouvin amang jing jin ahi. Hilai muna thilsoh ho hi malai thusim lui hoa lhagao hon amang ho hi alah ji danin aseiun, chuna bana hilai muna thil kidang tah khat vang hi achenge jong ana tiuvin ahi. Ahin science lampanga iga kimu dungjuiyin hiche meijin mol chung vumtah ahung kilah ji khu imadang hilouva twi meihu le weather phenomena a kona hung umdoh danin akimun. Ahin hiche thilsoh kidang hi masang lai thusim lui hon jong ana kisei dungjuiyin hiche mol a weather umdan hi ama dei dungjuiya um ji bangin aum jin, huilhi nasatah le meijin kidang tah in aum jin, akom vela gache hiker ho lungdong le kicha tah in alha jin, chujoule hoilang gei jiu hitam akinung mu ji tapouvin ahi. Midang gam keu hilouvin eiho khanglui thusim a jong muthim jin thusim ina sei jiuvin, adeh in pu le pate noi gam a kona chung gam a ahung doh masa Pu Lenthang le Pu Lunkim te hon mujin a kon aman thah louna diuva khong ana beh uva, la ana sah uva, ana lam khovah uva, muthim jin a kon ana sochat thusim u chu ihet soh kei diu tahsan aumin. Ahile hiche mujin a kon hin pu le pate ho jong transport hung che uva, chung gam a hi hung lhung khau ahidem, ahilouleh khula kum sot tah ana chen jeh uva chu khojin khovah jong ahet lou uva ana um uva, chung gam ahung doh uva chu kho ahung jin ahin mu u chu kidang asah uva, chutia chu lam khovah u ahidem. Athuchen chai le apotchet vang chu het vang ahitapon. Ahin het ding khat chu Pu Lenthang le Pu Lunkim in khong ana beh hun a ana lam khovah jeh hunin tuhin Khongsai tin het in ahung um tauvin ahi. Mi tampin Khongsai kiti min hi Meitei te Khongjai kiti a kona hung kilason ahilouleh hung kiminsah doh dan a isei ji vang u hin, adihtah hin Pu Lunkim le Pu Lenthang in muthim jin a kona sochatna dinga khong ana beh hun a ana lam khovah jeh hun a chu Khongbeng te ahilouleh Khongsai te kiti chu hung umdoh ahi bouvin ahi. Ahin ipi chu hitaleh, Hitobang mujin kidang tah ho lah a mimang ji ho hi alien hon alah to tahtah hidem, ahilouleh meikai jeh a ageina lam u kihet louva mun gamla tahtah a galhung kha jiu ahidem? Ahin mile 1000 val a gamla mun ho chu iti dan a minute 1 sunga galhung thei u ahidem? Tugen vang kikholdoh naipon, chule amang ho jong tugen avanleng u halbeh jong akimudoh pon, atahsau jong akimudoh pon, itiu ahidem? Ole mun khat touva hi amang ho hi kikholkhom le lut jeng u ahidem? Nangin ipi nagel em, nalunggel dan hin comment tan. Hello sopite, tuni hin thusim hichan hin chai utin, aban le pol dungjuiya horror thusim hin sei kit diu ahijeh in, nangainom be le like, share le subscribe nahin bolpeh din temna kahin nei e.